Dilatation. Dilation. Taupe. Moleskin. Christianiser. Christianize. Sargasse. Sargasso. Périphrase. Periphrasis. Ostéologie. Osteology. Une algue. Alga. Anecdotique. Anecdotal. À tout moment. Anytime. Spermatozoïde. Spermatozoan. Méthylène. Methylene. La pertinence. Relevance. Paillette. Sequin. Empreinte digitale. Fingerprint. Percolateur. Percolator. Un peintre. Pictor. Puriste. Purist. Sclérose. Sclerosis. Un annuaire. Yearbook. Yedo. Edo. Gardénia. Gardenia. Flagornerie. Sycophancy. Monolithique. Monolithic. Éventreur. Ripper. Fin. Beechnut. Désinfecter. Disinfect. Ductilité. Ductility. Mime. Mummer. Principal. Principate. Sèche. Cuttlefish. Extrémiste. Extremist.
Souricier. Mouser. Ruissellement. Runoff. Taquin. Teaser. Tambourin. Timbrel. Antinomie. Antinomy. Une habitude. Praxis. Constructeur de navires. Shipbuilder. Sureau. Elderberry. Grenier à foin. Hayloft. Hydrothérapique. Hydropathic. Corvée. Moil. Bibliomanie. Bibliomania. Prolifération. Proliferation. Carcinome. Carcinoma. Cyanogène. Cyanogen. Fourreur. Furrier. Vétérinaire. Veterinarian. Irrationalité. Irrationality. Lubrique. Lecherous. Osque. Oscan. Tarentelle. Tarantella. Tordre. Twig. Une gaufre. Waffle. Convoyeur. Conveyor. Aiglon. Eaglet. Entrelacé. Interlace. Surcharge. Overloading. Teigne. Ringworm. Esprit sportif. Sportsmanship. Ami. Amos. Diffamatoire. Defamatory.